Tere õhtust! 17. augusti Tallinna uudised on teie ees. Eesti inimesed on tänavu 6 kuuga petturitele kaotanud üle 3 miljoni euro. Petukõnede arv aina kasvab. Ja kui üldse telefoni teel peaks jutt selliseks muutuma, siis lihtsalt katkestage see kõne koheselt. Millest kõnelevad Eesti saatkondade interjöörid? Mõnes mõttes need on mikro Eestit ja samas loomulikult ka sellise nagu positiivse kuvandiga, et see on natuke see parem Eesti, magusam Eesti, põnevam Eesti. Eesti inimesed on viimasel ajal kelmidele tublisti raha kaotanud. Poole aastaga kaotas 520 inimest pettustele 3,1 miljonit eurot. 130 inimest kaotas raha investeerimisel, kandes kahju 1,7 miljonit eurot ja 251 inimest langes petukõned ohvriks, kannatades kahju 1,4 miljonit eurot. Eile teavitati politseid uuest pettuskeemist, kui helistaja tutvustas end politseinikuna ning teavitas inimest, et tema nimel tahetakse pangast laenu võtta. Paluti tulla ütluse andma Ida-Harju politseijaoskonda. Kui inimene siis ütles, et palun saatke mulle kirjalik kinnitus sellele minu emailile ja oma andmeid tale ei edastanud, siis helistaja läks üsna närviliseks, katkestas kõne, eelnevalt ähvardas ka kohtusse anda. Ja nii kui see kõne oli siis ära lõppenud, tuli teavitus päriselt siis meie broneerimissüsteemist, kus siis ukrainlased saavad ja teised siis välismaalased saavad ajutise kaitse taotlust siis esitada. Ehkki domineerivad veel venekeelsed kõned on järjest enam hakanud tulema ka eestikeelseid. Kõik need tehakse Eesti numbritelt. Suurem osa ikkagi toimuvad venekeeles ja on ka ingliskeelseid robotkõnesid, et mis algavad ingliskeelse robotkõnega, kui see kõne katkeb, siis võtab juba ühendust järgmine helistaja, kes suhtleb siis edasi kas siis eestikeeles või venekeeles. Politsei palub tungivalt inimestel mitte jagada võõrastele oma PIN 1 ja PIN 2 koode. Me ei küsi mitte kunagi Smart ID, mobiili ID, PIN 1 ja PIN 2, ei küsi pangakoode, ei küsi muid selliseid isiklikke andmeid telefoni teel, et neid kindlasti mitte kunagi väljastada ei tohi. Kreitsmani kinnitusel langeb viimasel ajal enam pettukõnede ohvriks ka 18-19-aastaseid noori ja teine kontingent, kes petturit õnge langevad, on üle 40-aastased. Me küll püüame pidevalt ja ka veebipolitseinikud pidevalt püüavad inimesi teavitada erinevatest uutest skeemidest, aga nendel on lihtsalt raske järgi peal hoida. Kelmide ees saab end kaitsta, kui olla pidevalt kursis raadio, tele ja leheuudistega. Märksõnaks peab saama umbusk ning valvsust tundmatute helistajate suhtes. Politsei poole pöördutakse kelmuste katsetest või toimepanemisest igapäevaselt. Rahalise kahju tekkimisel tuleb inimesel kindlasti teha politseile avaldus. Tundub, et jalgrattaga liiklemine on muutumas üha populaarsemaks noorte seas. Seda näitab ka suur nõudlus Tallinna linnarattaga kooli toetuse järele. Eelmise aasta augustist alates on toetatud pea 400 noore Tallinna koolilapse ratta ning rattakiivri ostu. Uue jalgratta oma lapsele võib allahindlusega kätte saada ka näiteks 68 euro eest, kuid üldjuhul kõiguvad jalgrataste hinnad 300 ja 1000 euro vahel. Tallinna linn on siin kohal peredele appi tulnud ning pakub juba aasta aega võimalus saada rattaga koolitoetust, mis on ka väga menukaks kujunenud. Praeguseks umbkaudu 400 noort on siis linnatoega endale uue jalgrattaga saanud. Tallinn pakub 10-15-aastastele noortele, kes on sel või eelmisel aastal jalgrattari juhi load teinud, võimalust siis saada kuni 100 eurost toetust jalgratta ostmiseks ja sellest aastast alates ka kuni 25 eurot jalgratta kiivri ostmiseks. Tõepoolest, selleks, et jalgrattaga sõitmine tihedas linnaliikluses oleks võimalikult turvaline, on toetuse saamiseks vaja teha ka jalgratta load. Tavaliselt tähendab jalgratturi koolitus 13 tundi liiklusteooriat pluss eksam ning omajagu sõidutunde. Lõptulemusena saab 10-15-aastane rattur õiguse sõita sõiduteel. Kuidas siis üks laps saab endale rattasõiduks juhi loa? Seaduse järgi on tegelikult ka lapsevanemal õigus õpetada oma last ja laps peab tegema siis transportiametis eksamid, aga me ei saa ju kindlad olla, kui heade harjumustega lapsevanem on, kas tal üldse juhiluba on, et mõistlik on ikkagi jalgratta koolitus läbida ja seda saab siis näiteks ka autokoolis teha või siis oma koolis, kui kool teeb ise.
Rattaga kooli toetuse laiem eesmärk on tuua rohkem lapsi jalgratta selga, sest vähemalt kodu lähedases koolis võiks ju rattaga koolis käia, kui kõik tingimused selleks sobivad. Harjumus rattaga sõitmiseks peaks aga sisse jääma maast madalast. Teie pisike usukene on juba rattaselga pandud, et kuidas teil see suhtumine on, et laps peaks rattaga sõitma? Ikka peaks rattaga sõitma muidugi. Et ma olen ise Hollandis elanud, et see rattakultuur on natuke teistmoodi, et juba varakult peaks alustama. Nende autodega jõuab punktist A punkt B kogu aeg, et pigem linna sees väiksed distantsid peaks ikka rattaga käima. Et tervislik eluviis ka. Rattaga kooli toetus saab Tallinna linnalt taotleda jooksvalt kodulehelt tallinn.ee/linnaratas. Meie tavakodanikud ilmselt Eesti välisesindustesse niisama ei satu ega avane meil ka võimalust heita pilku sealsete residentsite kaunitesse sisekujundustesse. Alates eilsest saab arhitektuurimuuseumis näha näitust Eesti välisesinduste interjööridest, mis on piltlikult öeldes just kui väikesed Eesti visiitkaardid üle maailma. Üks viis võõral maal meie riigil end tutvustada on läbi kunsti ja disaini. Arhitektuurimuuseumis välja pandud näitus Eesti Vabariigi saatkondade, residentsid ning muude esindusruumide sisearhitektuurist pakub suurepärase võimaluse kogeda ja näha Eesti interjööri kujunduse paremikku. Saatkonnad on üks valdkond, mida inimesed sisuliselt ju ei näe, kui nad passi ära ei kaota ja eriti esindusinterjööridesse suurt keegi ei satu. Need on mikroeestid ja samas loomulikult ka sellise nagu positiivse kuvandiga, et see on natuke see parem Eesti maku kusame Eesti, põnevam Eesti, kultuuriliselt mitmekesisem, sügavam võib-olla, kui me seda argipäevaselt tajume. Ruumi kujundustes on erinevad Eesti sisearhitektid kasutanud osavalt siinsete disainerite mööblit, vaipu, materjale, kunsti ning selle läbi loonud Eestile omase atmosfääri üle maailma paiknevatesse Eesti esindustesse. Tiiu Truusile, kelle looming on näha kahes Brüsseli residentsis, on meie riigile oluliste interjööride kujundamine suur au. NATO residentsi juures pani nagu käivitas kogu selle protsessi Akkermanni röntgen fotode järgi tehtud valgustid ja kogu see temaatika, mis minu jaoks oli nagu kokkupuude ajalugu ja Eesti ja kaasaegne digimaailm. Ilmselt siin selja taga oli käivitav jõudelegi Valevseina maalide järgi tehtud kaks vaipa, mis näitab nagu Eesti päikest. Ja teine päev ja öö ja siis see päev päikese näol on nagu eriliselt kiirgav ja ilus element ja selline helge moment sellest natukene ajaloolises interjööris. Eesti esindustel üle maailma on nii päris oma hooneid, aga ka lihtsalt ruume. Päris esimene Eesti Vabariigi saatkond valmis Helsingis 1933. aastal. Näitusel on esindatud aga ka kõige uuem ja kaasaegsem läbilõige Eesti disainist, Souli ja Singapuri esinduste näitel. Näitus on Rotermanni soolelaus avatud kuni 15. oktoobrini. Sotsiaaldemokraat Jevgeni Ossinovski teatas hiljuti, et lahkub Tallinna linnavolikogu esimehe kohalt. Linnavolikogu uueks juhiks pakub Sotsiaaldemokraatlik erakond Maris Silda. Sild on Tallinna linnavolikogu rahanduskomissioni esimees, juhtinud varem Kristiine ja linnaosa kogu ja töötanud Euroopa parlamendi liikme nõunikuna. Jevgeni Ossinovski keskendub tööle riigikogus. Nüüd aga midagi kõikidele fotograafiasõpradele. Põhja-Tallinnas avati pop-up fotonäituste sari, mis rändab ringi kuni 25. septembrini. Esimene väljapanek on kõigile imetlemiseks Stroomi rannapargis. Rändavad fotonäitused on Põhja-Tallinnas juba traditsiooniks saanud. Esimene näitus avati rannahooajale kohaselt Stroomi rannapargis. Tänavuseks teemaks on värvid meis ja meie ümber. Ees on ootamas sügis. Ja mis on üsna hall ja tuleb pikem hall periood, et siis värvid on ikkagi see, mis toob naeratuse näole. Kõik fotod on väga huvitavad ja moodustavad ühtse terviku. See näitab tegelikult, natuke iseloomustab seda fotograafi, kes on need pildid teinud. Me tunneme ära nendel piltidel väga palju Põhja-Tallinna paiku. Ja võibolla, mis on eripärane, ongi see, et
ma ei ole kunagi sellises värvikammas seda kohta vaadanud või imetlenud. Põhja-Tallinna valitsus kutsus pop-up fotonäituste sarja ellu, et koostöös kohalike fotograafidega kaunistada linnaruumi ja rikastada linlaste kultuurielu. Stroomi rannapargis saab imetleda hetkel Tatjana Aksenova tabatud hetki. No milline foto teid siit näituselt kõige rohkem kõnetas? No ma võin öelda, et see. Mulle endal meeldib meri, meeldib ujuda ja tahaks öelda, et asja on kindlasti professionaalfotograafiaga siin. Et selline linnas ringi liikudes on hea vahel võtta aeg maha ja vaadata siis kunsti. Jaa, ma näiteks esimest korda näen sellist näitust. Põhja-Tallinna valitsusele esitati väga palju fotosid, sõelale jäid lõpuks aga 5 kollektsiooni. Valisime välja tööd, mida me siis kuu aja vältel esitleme oma elanikele, aga need teised tööd, mida me praegu, mis ka meile saadeti, et kindlasti sügisel sotsiaalmeedias teeme ka sinna fototeegid üles paneme. 22. 28. augustini on fotonäitus Pelgulinna väljakul. 29. august kuni 4. september Telliskivis, 5. kuni 11. september Noblessneris, 12. kuni 18. september Vanakalamaja tänaval ja 19. kuni 25. september Soo tänaval. Tallinna Linnamuuseum on valmis saanud uue kogu pere orienteerumismänguga. See viib läbi vanalinna ja teejuhtideks on mänguritele 3 kassi. Interaktiivset toiduteemalist mängu ajendas tegema soov tutvustada laiemalt, mida inimesed keskaegses Tallinnas sõid ning milline oli toonane toidukultuur. Mängijad liiguvad ringi vanalinnas ja selleks on vaja nutitelefoni, kinnitab Linnaelumuuseumi külastusjuht Karoli Loo. Sellega saab siis alustada meil siin Vene 17 Linnaelu muuseumi eest, et on selline GPS-i põhine, et kohe korraga vastuseid ära vastata ei saa, et sa pead ikkagi liikuma siis ühes punktis teise ja teebki siis põhimõtteliselt siin all linnast teeb sellise ringi peale lõpeb tagasi uuesti siin muuseumi juures. Teejuhiks pidustuste ja söögimaailma on 3 kassi, Roonia, Pusa ja Muumia. Nemad viivadki erinevatesse vanalinna paikadesse. Fotomuuseumis pesitseva Pusa-nimelise kassi pilt on koguni Karoli Pusal. Vastavalt tegelaskujule saab siis erinevas tempos või stiilis siis läbida seda mängu, et ühega saab minna hästi kiiresti ja teha igasuguseid ülesandeid tee peal, foto- ja videoülesandeid, aga kui tahad rahulikult seda mängu läbida, siis saab valida muumia kassi. Nii et võib tulla vanaemaga, võib tulla üksi, võib tulla perega ja siis vastavalt sellele tegelaskujule valida oma tempo. Selline võis välja näha keskaegses Tallinnas jõuka kaupmehe köök, kus valmistati igapäevaselt süüa. Rikkamad võisid lubada toidu juurde ka vürtse, mida toodi kaugetest maadest. Interaktiivne mäng tühja kõhuga keskaegses Tallinnas tutvustabki meile omaaegset toidukultuuri. Miks on mängu nimi tühja kõhuga keskaegses Tallinnas? Vastus on lihtne. Eks kassidele meeldib ikka oma päi kõndida ja ümbrust avastada. Eks need kassid käivadki ringi, otsivad siis seda toitu ja vaatavad siis kus punktis, mida sa kas süüa või mida söödi. Ja nad niimoodi jalutavad ringi. Eks tavaliselt meil kassid, kellel kodus on, teavad ka, et eks nad sinna köögilaua peale hüppavad, otsivad, vaatavad, mis nad endale saavad. Interaktiivse orienteerumismängu esitlus linnarahvale toimub 25. augustil Raekoja platsil kultuuriöö raames kella 6. õhtul. Tallinna inimesed saavad anda linnale teada, millised kesklinnas asuvad haljasalad on aktiivses kasutuses. Küsitlus aitab linnal otsustada, milliseid kohti linnas järgmisel aastal rohkem või vähem niita. Tallinn on teadlikult niitmist vähendanud ning kavas on edaspidi järjepidevalt niita vaid neid alasid, mis tõesti niitmist vajavad. Muudes kohtades võiks lasta kasvada taimedel, mis pakuvad head võimalust elada ja pesitseda erinevatel putukatel või lindudel. Küsitlus toimub Maptionaire keskkonnas kuni 12. septembrini. Kui kauaks jätkub sooja suveilmu? Kohe vaatame lähipäevade ilmateatest. Eeloleval ööl on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhu sooja on 12-14 graadi. Homme päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja tuleb 20-22 graadi. Laupäeva öösel on ilm vahelduva pilvisusega ja võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur jääb 14 ja 16 graadi vahele. Laupäeval on vahelduva pilvisusega ilm ja sajab hoovihma. Võimalik on ka äike ja tugev sadu. Soojakraade tuleb 18-20. Pühapäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm ja soojakraadid jäävad 13 ja 16 vahele.
Pühapäeval pilvisus tiheneb ja võib sadada hoovihma ning sooja tuleb 20-22 kraadi. Sellised olid Tallinna uudised täna neljapäeval, 17. augustil. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata koduleheküljel pealinn.ee. Tänan vaatamast ja head õhtut!